Tus no yog Paj Huab xeem Hmoob Yaj thiab nrog nws tus txiv Txwj Laug Vaj xeem Hmoob Lis. Ces ua li no tais Huab thiab Vaj hais li no rau neb. Ua li hais hnub no neb tuaj nqa cov nyiaj uas neb txais rau kuv, tiam sis ua li hais neb yeej pab pab kuv kawg. Kuv yeej nco ntsoov uas tais Huab thiab Vaj, neb yog ob tug pab. Tiam sis kev tham kuv yog tus tham ntau tshaj nrog koj. Kuv yuav saib kom, yuav kom niam laus Dawb saib yaig thaum twg sij hawm twg los yeej yog nim no hu koj, es koj mam hu niam laus Dawb, niam laus Dawb mam li hu tuaj xwb. Ces ua li no, hnub ib los kuv lub foos tsis zoo, niam laus Dawb ho hu tsis laib thiab. Ces kuv piav koj txiv laus los koj txiv laus tsis nkag siab thiab no na. Ces koj rov qab piav ib zaug kom meej meej rau koj txiv laus nyob no koj txiv laus hnov. Es xws li xyoo 2015 uas koj pab wb siv nyiaj ntau li cas rau li cas, los mus rau kev txais neb los mus ti nkaus rau xyoo 2019 thaum lub 11 teem tuj ntawd, es kom koj txiv laus ho hnov thiab no no na. Es nws thiaj ntseeg no na. Tias kev uas nim no kuv kom neb pab kuv saib yaig neb txheem kuv txoj kev lag luam xyoo 2015, 11 hlis ntuj ti nkaus rau 2019, yuav xaus rau 2020. Niam laus Dawb, niam laus Dawb neb mas neb sib tham neb xwb, neb sib tham neb xwb ces niam laus Dawb kom kuv tuaj nqa. Kuv tsis to taub nej tham li cas tab sis kuv xav kom niam tais Dawb hu tuaj tam sim no peb tham, tham kuv hnov thiab txiv hluas los nyob no thiab, es peb tos, es koj hu niam tais Dawb hu tuaj, hu tuaj wb tham tam sim no yog tias koj niam hluas nej tham muaj loj ces wb txiv neb xwb, wb tsis hais. Kuv tham li no na, kuv tham li no, kuv tham li no rau neb, xws li qhov uas niam laus Dawb uas pab wb thaum uas xyoo 2009 es koj mus yuav Vaj, ces koj yeej tham nrog nreb rau kuv, koj niam thiab kuv niam lawv hais tias nim no uas koj mus yuav Vaj, Vaj yog ib tse neeg uas ntseeg tshawj, ces tus niam tais Dawb no nws yog ib tug niam xib fwb nyob rau hauv tshawj ntawm pab pawg ntseeg nyob rau Denver. Nws yog ib tug niam xib fwb uas nws keej saib yaig tshaj plaws no, saib yaig mas saib leej tshaj plaws ntiaj teb no luag tej txiv neeb txiv yaig no ces ua li hais kuv yeej ntseeg hais tias tej zaum ua li hais koj twb tsis lawm leej twg kuv twb tsis lawm leej twg, tej zaum koj hais li tej zaum nws yeej txawj sab tiag tiag no ces uas los rau xyoo 2015 thaum lub 11 hlis ntuj, ces nim no wb thiaj, nim no wb thiaj paub txoj kev lag luam nyob rau tom npus ntes. Wb kuj xav ua lag luam, ntaub ntawv los wb tsis txawj, lus los wb tsis txawj. Ces yog li ntawd kuv thiaj li tau hu thov koj hais tias, tais Huab, koj pab hu koj tus niam laus Dawb hu tuaj nrog kuv tham seb lawv yuav muag lawv lub taj laj tod. Koj txiv laus wb yuav xav ua lag luam, ua li ne ntaub ntawv wb tsis txawj, lus wb tsis txawj, wb paub hnub no xwb wb tsis paub tag kis, ua wb kev lag luam puas mus tau no ces tag nrho ntawd xwb ces ib ntsis niam laus Dawb thiaj li hu tuaj, tiam sis nws nploj foos xwb os, nws tsis qhib nws lub foos tawm, nws nploj foos xwb. Ces nws saib txog kuv txoj kev lag luam nws yeej hais tias kuv yeej ua tau zoo, tiam sis kuv yuav tau uas siv nyiaj ntau los txheem kuv txoj kev lag luam. Tsis tas li ntawd los rau ntawm kuv tus niam pog thiab txiv yawg kev vij kev swv, ntsia ploj ntsia tuag, ntees ploj ntees tuag los yog nim no ntsia ploj ntsia tuag ntsia vaj ntsia tsev tas lawm. Yog kuv yuav ua lag luam kuv yuav tsum tau yaws nphau tej kev ploj kev tuag ntawm wb niam pog thiab txiv yawg los mus rau uas tej ntees dej ntees cawv hauv vaj hauv tsev. Wb yaws tej no tag mas wb thiaj ua tau. No ces lub sij hawm ntawd kuv yeej tseem nyuaj nyuaj siab nyuam qhuav tus kiag xwb. Ces kuv niam laus Dawb, wb thov nws hu tuaj ces wb tham txog qhov no tag. Ces nim no nws thiaj li, kuv los yeej xav, wb yeej xav ua lag luam thiab. Ces nws thiaj tias yog wb xav ua lag luam ces wb yuav tau siv nyiaj ntau, wb ua wb txoj kev lag luam thiaj yuav mus tau. No ces nws hais tias yog li no, kuv thiaj nug nws hais tias yog li no yuav siv li cas nyiaj. No ces thaum pib kiag ces nws thiaj hais tias nim no yuav siv ua nim no ib tug nyuj los mus txheem, los mus nim no muab tus dab hauv lub tsev hauv coj mus kaw tim nkuaj zeb nkuaj tsuas wb ua lag luam thiaj mus tau. Yuav laug me toj me teb me av tsa nim no sawv toj sawv teb ntawd mas wb ua lag luam thiaj yuav mus tau, thaum ntawd yog ib tug nyuj thiab os. Ces los rau niam pog thiab txiv yawg ces tseem tsa txhiaj meej ntawm los ntawm sab tub sab ntxhais sab tub sab nyab tib si thiab. Ces tam sim ntawd wb muaj 50 txhiab, 30 txhiab nyob rau tom npeej lawm, tseem rho tsis tau lab, 20 txhiab nyob hauv tsev. Ces niam laus Dawb thiaj hais kuv hais tias yog li no kom kuv cia li mus txais kom tau 30 txhiab nyiaj. Yog hais tias kuv xav ua lag luam no ces nws yuav los pab kuv qhov hauj lwm no kom tiav, kom ua nim no kuv, kom es nim no kuv mus txais kom tau 30 txhiab. Vim hais tias nim no niam tais Mos ob tug ntxhais nkawd yuav mus sab tim nws, es nkawd mam ua tus nqa pob nyiaj ntawd mus rau nws. Tag kis xwb twb yuav mus lawm no ces kom wb cia li qiv no ces li hmo no yuav qiv tau no ces kom wb cia li qiv hmo no kom laib. No ces tsaus ntuj los wb tseem maub qees mus txais nyiaj. Wb tseem maub mus txais nyiaj, txais tau nyiaj los. Ces niam laus Dawb thiaj li hu tig loo rov qab tuaj los yeej yog nws nplaj foom xwb, nws kom kuv hu rov qab rau koj, kom teem neb es peb tuaj mus rau tom lub tsev tab laj tom nkus npes tod es nim no mam li tuaj nqa nyiaj tod no ces kuv mus nqa kuv qhov ntawd yog es mus nqa es kuv mus txais tau 30 txhiab los ntxiv kuv qhov 20 txhiab hauv tsev ces yog 50 txhiab. Ces niam laus Dawb hais tias o, yog li ko xwb mas nyiaj tsis txaus, koj yuav tau txais no ntxiv thiab neb qhov no thiaj yuav tiav no. Ces kuv tias yog li no wb nim no tsis muaj leej twg lawm las, kawg kev los tsis paub txais nyiaj los. Ces niam laus Dawb thiaj tias kom kuv hu rau koj Yeeb vim koj ua hauj lwm nim no rau tom xam tom khuaj nrog niam tais Mos, es koj tau nyiaj ntau heev, koj muaj nyiaj ntau heev rau niam tais Mos khaws cia, kom kuv hu rau koj. Ces kuv thiaj hu, kuv thiaj tau hu tuaj rau koj. Kuv hu tuaj txais koj yog nim no 57 txhiab. Ces tag nrho ntawd xwb tom qab kiag ntawd koj thiaj li mam rov qab hu tuaj rau kuv hais tias koj twb mus nqa tau nyiaj tom niam tais Mos los lawm, es koj mam li hu rov qab rau niam laus Dawb. No ces tag nrho ntawd ces niam laus Dawb hu tuaj tiam sis yeej yog nplaj foom rov qab rau kuv thiab xwb ces nws hais rau kuv li no, nws hais tias tais me, koj puas txais tau, koj puas nim no txais tau nyiaj? No ces kuv hais tias txais lawm mas nws tais Huab twb mus nqa laib tom es niam tais Mos los no. Yog li no mas neb hu rau nim no txwj laug Vaj thiab nim no Paj Huab nkawd es neb teem ib lub sij hawm nkawd tseem tshuav ib qho hauj lwm yuav tuaj mus pem nkaus npes thiab. Teem sij hawm rau pem es neb nqa neb pob nyiaj mus no mus rau tom nkaus npes tso, nim no neb sib ntsib teem tod neb nqa pob ko rau nkawd es nkawd mam li xa cov nyiaj tuaj rau kuv xwb. Vim hais tias cov nyiaj ntau heev cia rau neb xa ces nim no neb yuav raug them thej ntau. Ces cia rau nkawd xa ces nkawd ua tib pliag xwb ces cov nyiaj twb txog kuv lawm. No ces thaum ntawd kuv nyuaj siab ntau tsav ntau yam, kuv tsis xav tom ntej tom qab ces kuv thiaj li hais tias yog li ces nim no nws hais li los ua li ntawd. Ces thiaj li teem neb ces peb thiaj tuaj mus sib ntsib tom nkaus npes. Ces thiaj muab es nim no 50 txhiab nyiaj ntawd rau neb os, yog nyiaj ntsuab thiab xwb na. Ces muab rau neb, muab rau neb tag nrho qhov ntawd. Ces lub 12 hlis ntuj uas nim no nrab ntawd xwb ces thaum es nim no 2015 ntawd xwb os, ces wb tuaj mus tu lub tab laj. Wb tuaj mus tu lub tab laj ces tu tab tom yuav tau ces wb nim no ho los so ntawm neb. Ces niam laus Dawb twb ho hu kiag rau kuv tham hais tias, o, kuv sab mas niam muaj ib tug neeg mas yuav ua ib lub txiv txias tuaj tua kuv xwb. Ho nim no kuv tus txiv sab los nws yeej, lawv yeej ua ib lub txiv txias yuav tua tus txiv thiab. Yog hais tias wb tsis txheem ob qho no mas kawg wb tuag xwb. Ces ua rau kuv nyuaj siab ntau yam. Ces kuv thiaj xav hais tias yog li no ces kuv thiaj li ua nim no nrog koj txiv laus tham. Ces nim no niam laus Dawb los yeej hais li, koj los yeej hais li hais tias niam laus Dawb los yeej hais li rau koj thiab. Ces nyiaj txiag wb khwv tau kom wb tsij ua no ces koj thiaj tias yog no ces nrog niam laus Dawb tham seb li cas nyiaj no ces no niam laus Dawb thiaj hu tuaj los yeej yog Nplog Foom xwb, kuv thiaj nrog nws tham ces nws thiaj hais tias wb yuav tau txheem nim no qhov es ntawm kuv sab thiab ntawm kuv tus txiv sab thiab, mas wb thiaj li tsis raug kev phom sij. Wb ua lag luam thiab yuav sawv. Tag nrho qhov no xwb ces wb tsis muaj dab tsi lawm no ces kuv nim no tham rau Kwm ces Kwm thiaj hais tias yog li ces no nyuaj nyuaj li ces ua los ua ces wb thiaj ua. Ces thaum ntawd kuv cov nyiaj tom 30 txhiab nyiaj tom ntej tseem tsis tau rho laib. Ces no kuv tsis muaj nyiaj ces niam laus Dawb thiaj tias yog no ces kom kuv hu koj, kuv hu koj kom koj qiv ib qho nyiaj ces koj thiaj li, thiaj hu koj ces koj thiaj mus qiv tau ib qho nyiaj ntawm es nim no ntawm nyab tsis, tsis yog nyab Thov Nim, ntawm Ntauj Ntauj Nyiaj nkawd. Koj mus qiv tau 29,999 ntawm Nkauj Nyiaj nkawd. Ces nim no koj hais rau kuv hais tias qiv tau lawm no ces koj hais tias yog qiv tau ces cia koj mam hu niam laus Dawb nrog kuv tham no ces ib me chim zoj ces niam laus Dawb thiaj hu tuaj tiam sis nws yeej yog Nplog Foom thiab xwb os ces nws hu tuaj ces nws nrog kuv tham ces nws hais tias yog hais tias twb qiv tau nyiaj los no ces nim no ua li no, nws mam qhia kev seb kuv yuav npaj xyab ntawv li cas kom npaj tso es nim no peb sib teem es muab rau neb tso ntawm cov nyiaj ces mam hais Nkauj Nyiaj ua tus uas mus rau nws xwb no na. Ces cov nyiaj no lub ncauj txais thiab xwb, lub ncauj tsuas yog qiv xwb wb tsis tau pom thiab no na, mas hais li ntawd. Ho nim no tag nrho qhov no no ces thaum wb qhib kiag wb lub taj laj lawm, nyuam qhuav khiav kiag lub vij ntawd, ces wb thiaj mam, ces koj twb hu tuaj hais tias ua li no, kuv puas tau rho laib nyiaj, Nkauj Nyiaj lawv twb yuav rawm yuav nyiaj. Lawv twb hu tuaj ob lwm lawm, lawv yuav rawm yuav nyiaj no kuv tias nim no yuav luag tas lub hli no mas thiaj laib na no ces kuv thiaj mam mus nqa tau nyiaj los tiam sis kuv kom lawv sau daim tsev xwb. Ces neb thiaj tuaj rau tom lub taj laj nyob rau tom nku npe tom wb lub taj laj tod. Ces neb tuaj ces kuv hais tias lawv nim no sau tshev xwb no ces neb hais tias neb tsis yuav tshev, neb nim no yuav yuav nyiaj ntsuab xwb no ces nim no Tais Huab thiab uas Vaj neb ob leeg thiaj li tau thauj kuv mus tom Vias Vas Nkaum, thiaj tau coj daim tshev ntawd mus pauv nyiaj ntsuab 29,999 coj los cob rau neb, ces neb thiaj nqa lawm. Ces tas qhov ntawd los, ces tag nrho thaum ntawd ces yog thaum xyoo 2015 na, ces tag nrho na tawm plaws 2016 tuaj lub plaub hlis ntuj. Lub plaub hlis ntuj ntawd ces nim no niam laus Dawb rov qab hu tuaj rau koj txiv laus, nrog koj txiv laus, hais koj txiv laus hais tias wb lub taj laj tsuag lawm, yog hais tias wb tsis txheem ntxiv ces wb lub taj laj yuav mus tsis tau, wb yuav tsis muaj customer. Ces hais ub hais no, hem ub hem no tuaj, koj txiv laus tias o, nyuaj siab heev ces nim no nyuam qhuav sib khaws sib khaws tau ib nyuag qhov me me no xwb, yog li ko ces ua los ua thiab no ces koj txiv laus thiaj hu rau kuv hais tias niam laus Dawb hu tuaj nrog nws tham, mas hais tias wb lub taj laj tsuag lawm, twb tag hli lawm, yuav kom rov qab tauj ntxiv. Yuav kom rov qab tauj ntxiv, tsis tauj ntxiv ces nim no wb lag luam yuav mus tsis tau. Ces nim no kuv twb npaj nyiaj lawm na, twb npaj nyiaj lawm es no tau ntawm no lawm, niam laus Dawb yuav kom kuv npaj nyiaj es hu Tais Huab thiab es nim no Txwj Laug Vaj nkawd tuaj nqa no, nws hais li ntawd rau kuv es kom kuv npaj zoo zoo no no ces kuv twb npaj tau lawm. Ces kuv twb hu rau nkawd lawm, ib pliag nkawd tuaj nqa ntawm taj laj no no es kuv qhia koj no ces nim no ib pliag ces neb thiaj li tuaj nqa qhov nyiaj ntawm thaum ntawd ces yog nim no 14,999 na thaum ntawd na. Ces thaum ntawd xwb ces tau los mus rau thaum lub 5 hlis ntuj, luag yuav luag txog los mus rau thaum lub 5 hlis ntuj nrab ntawd, ces niam laus Dawb hu tuaj rau koj txiv laus, kuv nyob tom tsev no thiab, hu tuaj koj txiv laus hais tias ob hnub ntawm yuav pib ua wb lub taj laj ces no niam laus Dawb saib txog ntawm wb lub taj laj los mus rau niam pog txiv yawg yuav muaj kev ploj kev tuag hnyav npaum ub npaum no. Yog wb tsis nim no nkhau tej ntawd mas tej zaum wb tus niam pog thiab txiv yawg yuav tuag thiab no ces nim no zoo li uas nws koj txiv laus los pheej muaj ntsis ntsoos thiab, yog li no nws lam ib nyuag saib seb ib ntus mus saib koj txiv laus puas ib nyuag los siav me ntsis no ces thaum ntawd ces nws hu tuaj ces nws hais no, nws hais rau koj txiv laus hais tias ob hnub i thaum wb pib wb lub taj laj thaum 2015 ntawd, nws tau hais rau kuv hais tias zoo nkaus li uas nim no koj txiv laus muaj ntsis nim no daj ntseg es nws ib nyuag saib lawm mas nim no tas txog caij lawm yuav tau ua tsis ua mas koj txiv laus yuav nim no nyob tsis dhau, yuav muaj kev phom sij rau koj txiv laus. Nyiaj wb twb muab ua, nws hais tias wb lub taj laj cuag lawm no es kuv twb sau tau es 14,999 tag nrho sau hlo du lug rau nws ua txheem, nphau txheem lub taj laj no yuav nyuj txheem lub ces nim no tsis muaj nyiaj li lawm na, niam laus na. No ces niam laus Dawb hais tias yog li ntawd ces nim no koj tham tais me seb neb puas nrhiav tau nyiaj no ces yog niam tais Huab Mam no hais tias yog li no ces nim no tham tais me seb uas nim no neb puas nrhiav tau nyiaj no ces koj txiv laus thiaj hu kuv ces kuv tias hauv wb lub tsev no nyiaj sau hlo du lug qab hnab sib kiag li lawm. Ib duas los yog ib xeem liab yeej tsis muaj li los thaub seb koj puas muaj xwb no ces koj txiv laus hais tias o, nyiaj kuv twb muab sau hlo du lug mus rau es nim no niam laus Dawb txheem wb lub taj laj lawm las no ces nim no kuv thiaj tias tsis muaj nyiaj li lawm. Es nws hais tias ib pliag nws yuav hu koj no, es yog nws hu ces wb tsis muaj nyiaj ces koj ua zoo hais rau niam laus Dawb hais tias tsis muaj nyiaj lawm, ces puas chawj wb tsis ua lawm no. Ces ib pliag ces niam laus Dawb thiaj hu tuaj, kuv nyob hauv tsev thiaj hu tuaj. Ces kuv thiaj hais nws tias niam laus, koj yeej pab pab wb ntau yam kawg, wb ua koj tsaug zoo siab tiam sis wb nyuam qhuav ua no thiab wb poob ib teg nyiaj loj loj tag no rau thaum wb yuav qhib wb lub taj laj no thiab ces wb tsis muaj nyiaj lawm, tej zaum wb yuav tsis ua lawm na. Ces niam laus Dawb hais tias ua lawm tais me, tsis ua mas tsis tau. Luag hais tias dag neeg ces dag tau, dag dab ces dag tsis tau. Koj tsis ua ces zoo rau neb los yuav tsis zoo rau kuv, ces neb yuav tau ua na, tsis ua mas tsis tau. No ces kuv tias es koj ua zoo rov qab tham txiv hluas seb, nim no neb ua zoo tham zoo zoo na mog, es no neb yuav tau ua. No ces kuv tias yog li ces ua li ntawd, cia mam tham seb li cas no ces kuv thiaj li khwb nws foos lawm. Ces kuv thiaj hu rau koj txiv laus, es koj txiv laus hais tias yog li ko no ces puas chawj, nim no wb tsis muaj nyiaj li tsis pom qab nrhiav nyiaj qhov twg, wb nyiaj nooj li ntau dhau li os, mob dawb dhau lawm. No ces kuv thiaj li mus taj laj, kuv mus taj laj ntawm Thaiv Nkem ntawd. Kuv nyuam qhuav mus taj laj ntawd twb tsis tau txog taj laj ces koj thiaj hu tuaj rau kuv, koj thiaj hu tuaj ces koj tias, tais me, nim no niam laus Dawb hu rau neb txog qhov ntawm uas ob hnub ntawm i niam laus Dawb saib txiv laus no lauj, mas niam laus Dawb hais tias uas txiv laus neb tsis kam ua no mas niam laus Dawb hais rau kuv lawm hais tias tsis ua mas tsis tau, neb yuav tau ua xwb, neb tsis ua mas yeej tsis zoo rau txiv laus hlo li no no na. Ces nyiaj txiag yus khwv tau mog, a tsij ua, a tsij ua es no ua kom tag kom yus noj. Qhov no lawm ces neb tsis muaj dab tsi lawm no, neb khwv tau li cas los yog neb li lawm xwb. Ces kuv hais koj tias kuv nyiaj yeej du lug li lawm, kuv muab qhov twg los tsis yog nyiaj lawm. Nyiaj kuv twb tsis tau nyiaj sam roj li lawm, kuv tsis pom qab ua neeg li lawm, nyuaj siab dhau lawm. No ces koj thiaj li hais tias yog li no ces nim no koj tsis, kuv mam kom niam laus Dawb hu tuaj rau koj es koj tham niam laus Dawb seb niam laus Dawb puas thov tau kev pab li cas los ntawm tshawj. No ces ib pliag xwb ces niam laus Dawb thiaj Kuv rov qab mus txog tsev ces niam laus Dawb thiaj li, nim no hu tuaj ces nim no kuv thiaj li hais niam laus Dawb hais tias, no wb yeej tsis muaj nyiaj li na, tsis pom qab txais nyiaj qhov twg li na niam laus Dawb. No ces niam laus Dawb thiaj tias, yog no ces kom kuv hu koj, kom koj mus txais, hu es nim no niam txwj laug Vaj, kom niam txwj laug Vaj mus txais ntawm uas nim no nyab Thoob Nim nkawd seb uas nkawd puas muaj. No ces kuv thiaj li hu rau koj. Kuv thiaj li hu rau koj ces nim no ib me chim ces koj tias ib chim kuv hu seb laib li cas, txais puas tau no kuv mam hu rov qab. No ces ib chim ces koj thiaj li mam rov qab hu tuaj rau kuv hais tias koj txais tau lawm. Koj txais tau lawm es koj mam hu niam laus Dawb nrog kuv tham. No ces ib chim niam laus Dawb thiaj rov qab hu rau kuv hais tias koj twb hu rau nws tias twb txais tau lawm, ces yog li no nws yuav kom kuv npaj es ntawm cov nyiaj ces no nws mam kom nyab uas nim no Thoob Nim xa mus rau nws ua xwb no na. Kom nyab Thoob Nim xa mus rau nws ua xwb, es kom kuv npaj xyab ntawv me ntsis pem no cheb koj txiv laus xwb no na. Ces kuv ua li ntawd xwb ces thiaj teem neb ces neb thiaj tuaj nqa cov xyab ntawv cov dej ntawd tom nkus npes mus lawm thiab no ces tag li ntawd ces nim no los mus rau thaum lub 6 hli xyoo 2016 ntawd, ces kuv nyob tom tsev no thiab ces niam laus Dawb thiaj li hu tuaj. Ces thaum ntawd ces niam laus Dawb hais txog kuv ces neeb lawm na. Niam laus Dawb hais txog kuv ces neeb hais tias, tais me, thaum uas koj kom kuv txheem txog koj lub tab laj, kuv yeej rub koj ces neeb los mus txheem rau koj lub tab laj koj txoj kev lag luam thiaj mus tau zoo. Koj ces neeb yog ib ces neeb uas siab tshaj ntiaj teb no luag cov neeb. Mas nim no yog hais tias txiv hluas neb nim no ua ib siab es txawm peem tiag tiag los rau kuv txheem koj txoj kev lag luam, kuv tsa koj txoj kev lag luam, ces kuv tsa koj ces neeb, ces koj ces neeb yuav siab tshaj luag tej, koj yuav keej saib yaig tshaj luag tej no no. Ces nim no hais txog qhov kev kuv ces neeb ntawd zoo, ces kuv yuav tsum ua, kuv tsis ua tsam nyob ntev mus lwm hnub kuv tsev neeg yuav ua vij ua swv ua mob ua nkeeg, ces kuv kom luag tuaj kho ces kuv tsuas yog poob nyiaj xwb, luag kho tsis tau. No siab ntau yam ces kuv thiaj sab laj rau koj txiv laus ces koj txiv laus thiaj hais tias yog li ces yog hais tias nws keej npaum ntawd es ua tau es koj yeej keej tiag tiag li lawm ces ua los ua, sim seb zoo li cas. No ces kuv thiaj li tham rau nws hais tias yog li no ua ne, ua yuav nim no ua kuv yuav keej mus li cas ces nws nim no hais txog qhov kev keej ces nim no yog hais tias nws ua kuv tseem txawj tshaj luag tej ntawm no thiab ua tag mas neeg paub txog kuv saib yaig leej leej mas ntshe kuv mas nim no neeg mas yuav tuaj tos kuv saib yaig xwb no ces kuv tias yog no keej mus ko ces ua los ua. Ces thaum ntawd koj txiv laus wb twb tsis muaj nyiaj lawm, wb nyuam qhuav ua tag nrho qhov es nphau ntawm koj txiv laus thiab ces wb nyuam qhuav khaws tau me me thiab xwb ces kuv thiaj tias yog no yog ua ne yuav tas nyiaj li cas? Ces nws thiaj hais tias cia kuv mam li nim no saib seb yuav yuav tus nyuj loj li cas. Ces nws saib ces nws tias yuav yuav tus nyuj no mas yuav tus nyuj kom loj kub kom ntev thiaj muaj zog na. No ces tus nyuj no yuav raug tus nqi yog 16,999. Ab tsib ua, ua tag lawm, koj yeej paub tshaj tam sim no. Ces no ces ua los ua, sim seb zoo li cas. Ces koj txiv laus wb thiaj sau hlo nyiaj tag nrho coj los rau nws ua thaum lub 6 hli ntuj ntawd. Tiam sis ua tag nrho qhov ntawd xwb ces kuv ua npau, kuv nim no yeej muaj ib tug, kuv yeej ua npau suav niam tais Dawb tuaj. Qhov rooj qhib lug mas tuaj ceev li ceev, kuv yeej tsis pom niam tais Dawb meej li. Tos pom xwb hais tias ua cas niam tais Dawb tuaj lawm, ua cas tseem tsis rov lawm, twb pom nws tsis meej. Ces tag nrho qhov ntawd ces nws thiaj li rov qab hu, nws thiaj rov qab hu tuaj rau kuv hais tias ua kuv puas paub dab tsi. Ces ua tag nrho qhov ntawd xwb ces zoo li koj thiaj li tuaj tom tab laj, ces koj thiaj hais kuv tias ua kuv puas paub dab tsi. Kuv tias a, kuv tsis paub dab tsi, zoo nkaus kuv nyob kuv li as. Kuv nyob nyob siab ntau yam ces kuv yeej nyob tub nyiag ywg fab ywg fwj zoo li no. Ces koj hais tias tej zaum ntshe koj txiv laus Muab cov dej uas niam laus Dawb muab ntawd coj mus ntxuav kuv lub thaj yuam kev lawm, mas wb yuav tau rov qab los mus keb mas kuv thiaj feeb meej, kuv pom kev deb heev li lawm. No ces koj txiv laus tias, Yog li no ces nim no keb los txawm lam keb seb koj ho puas paub npaum li uas niam laus Dawb hais. Ces no thiaj li nug niam laus Dawb tias, Yog no yuav keb yuav raug cas nyiaj? 11,999. Ces niam laus Dawb tias, Yog li ces saib wb ua no ces kom npaj, es neb tuaj nqa nyiaj. No ces wb thiaj li uas npaj tau 11,999. Ces npaj rau nrog rau hauv tab laj es kom ua nim no txwj laug Vaj thiab nim no Paj Huab nkawd tuaj nqa. Nkawd muaj ib qho hauj lwm hauv es nkaus npe koj thiab es nim no nkawd yuav tuaj nqa. No ces nim no yuav tsaus ntuj, tiam sis coj mus keb tag los kuv yeej tsis pom qhov twg txawv txav li, kuv yeej zoo li qub thiab xwb os. Ces uas tag, ces tag nrho qhov ntawd ces kuv yeej npau suav pom niam laus Dawb tuaj li kuv hais koj ntawd. Ces thaum lub uas nim no 10 hli ntawd niam laus Dawb lub 10 hli 2016 no nws rov qab hu tuaj ib lwm thiab. Nws rov qab hu tuaj ib lwm hais tias, ces Neeb hais tias nws, ces Neeb siab heev lawm, mas kuv ces Neeb yuav ua peb lwm ua. Mas xyoo 2016 no mas wb yuav, nim no wb yeej yuav poob nyiaj ntau zog tiam sis dhau plaws 2016 no ces nim no ib xyoos ua ib zaug lawm xwb ces tej zaum wb tsis poob nyiaj ntau heev lawm. Ces nws hais li ntawd ces kuv thiaj tau hais, kuv thiaj tau nug nws, kuv thiaj tau nrog nws tham, kuv thiaj tau nug hais nws hais tias, Niam laus Dawb, ua cas kuv ua npau suav pom koj tuaj, qhov rooj qhib lug kuv ua npau suav pom koj tuaj. Kuv pom koj tsis tseeb li es koj loj los koj siab? Tias kuv tsis loj tsis siab a. Koj xav paub kuv ces kuv txawm yog tus kab yeeb xeem Yaj uas los xam phaj nej hauv uas Vaj Loog Tsua ntag na. Ces tam sim no saib yog kab yeeb tus niam laus ntawd hu ua es nim no yog nws nim no nyob qhov twg lawm tej zaum nws yeej yuav hnov thiab es nim no nws thiaj li hais ntawd rau kuv. Ces thaum ntawd ces niam laus Dawb thiaj hais tias, Yog li no kuv twb txheem koj cev neeb tag lawm. Kuv twb tshab koj cev neeb lawm, koj cev neeb yuav npaj siab heev lawm, yuav npaj pib rau thaum lub 11 hlis ntuj no. Es hais txiv hluas neb es neb npaj na, yog tias neb ua neb npaj na. Tsis npaj mog, es kuv ua ces kuv yuav muab neb lub tab laj los rub nrog thiab kom neb kev lag luam haj yam mus tau siab. No ces nws yeej hais tias yog hais tias ua thaum lub 11 hlis ntuj saud ntawd tas thiab ces kuv haj yam paub ntau tshaj qhov ntawd ntxiv lawm thiab. No ces kuv thiaj xav hais tias yog li no ces sim cia ua, nws hais tau meej kawg lawm, cia ua ib zaug thaum lub 11 hlis ob. Ces wb thiaj poob yog 16,999 ua ib zaug thaum ntawd ntxiv thiab. Ces nws niam wb npaj tau nyiaj ces nws thiaj tias neb npaj tau nyiaj tso, mas kom ua niam txwj laug Vaj thiab ua Vaj nkawd tuaj nqa tom neb lub tab laj ko es neb npaj zoo zoo, neb qhwv zoo zoo pob nyiaj na. Qhwv zoo zoo es niam txwj laug Vaj li nws tsis tau muaj me nyuam, tuav tsis tau laib. Txhob ua rau nkawd pom, ces koj txiv laus coj muab qhwv zoo zoo, ces thiaj hu neb tuaj nqa, tuaj nim no nqa mus lawm. Ces neb tuaj nqa mus lawm ces nim no, neb tuaj nqa mus lawm ces neb thiaj li tuaj nqa mus lawm ces tag nim no nqa qhov nyiaj mus rau niam laus Dawb ua lawm. Ces nim no ua tag nrho qhov ntawd xwb, kuv ua npau suav ib tug niam tais laus nws los qhia kuv hais tias, koj niag niam tais Dawb na, muab lub niag teeb rau koj es muab lub niag teeb qauj les ntawm koj ko taw. Lub teeb mas yeej qauj les li peb cov teeb uas peb nyob sab ntuj tim ub es taw taw es thaum es qauj les es tsom es pom ntawm ko taw no xwb. Ces kuv yeej dhia nkaus li lawv cov me nyuam yaus uas lawv cov ka tua, uas lawv tua hauv uas nim no lawv tua nkees es yeej dhia cuag ntawd, tiam sis tsis pom kev li, tsaus ntuj nti es pom nim no cig pliv ntawm ko taw no xwb. No hais li ntawd rau kuv ces tag qhov ntawd. Ces nim no tag qhov ntawd ces wb npaj nyiaj rau uas niam tais Dawb ua tag nrho qhov ntawd. Ces nim no koj thiaj li, kuv tig hu koj ces hu hu tsis laib koj. uas nim no twb tau uas yuav luag ob vij ces koj thiaj mam tuaj pem tab laj ces koj thiaj tias ua kuv vauv faib li cas kuv pom kaub li cas kuv tias kuv tsis paub li as tais huab, kuv tseem nyob kuv li qub li as kuv tsis pom dab tsi txawv li os. Ces koj thiaj hais tias tej zaum nim no wb hloov wb lub thaj tej laus wb muab kho tau tsis yog lawm, ntawm cov hlua cab sab neeb ntawd tej laus wb muab kho tsis yog lawm. Ces wb yuav tau uas nim no los mus keb dua thiab, rov qab keb dua ntxuav dua lub thaj thiab mas kuv thiaj rov qab feeb meej. Ces nim no kuv, ces kuv thiaj, ces koj thiaj tias mam yog li no koj mam li hu nws kom nws